Governu sei organiza ekipa bombeirus hodi tesi ai-hun boot sira iha kapitál Dili, tanba fó ameasa ba movimentu públiku. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl sei koordena ho instituisaun relevante sira atu organiza hodi tesi ai-hun boot sira ne'ebé tuan ona iha fatin públiku sira iha kapitál Dili, nune'e labele fó ameasa ba movimentu públiku iha kapitál Dili. Domingos mós husu ba autoridade lokál sira atu koopera ho instituisaun relevante sira hodi identifika no tesi ai-hun boot sira ne'ebé fó ameasa ba komunidade iha tempu udan no anin boot. Bombeirus sempre halo ezekusaun ba ai-hun sira ne'ebé fó risku ba komunidade sira. Liuliu ba komunidade nia uma, edifísiu públiku ne'ebé perturba estrada públiku sira, no mós ba fatin jardín sira. Ita iha planu. Iha planu para atu ezekuta ai sira ne'ebé mak fó risku ba komunidade sira. Maibé ita mós presiza halo liña koordenasaun ho departamentu relevante sira, ministériu relevante sira. Liuliu floresta, meiu ambiente, no mós líder komunitáriu sira, se lae, ami halo ezekusaun, por ezemplu, sein koñesimentu, ami halo ezekusaun, sira kontesta problema. Tanba ne'e mak ami liña koordenasaun ne'e sempre ho autoridade sira, ministériu relevante sira, oinsá atu halo ezekusaun ba ai-hun sira ne'ebé tuan liu ona, tuan liu ona, la produtivu ona, la iha valór ekonómiku, entaun ita bele halo ezekusaun. Iha domingu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, orienta ekipa bombeirus hodi tesi hali boot ne'ebé tohar hodi taka estrada iha área Palásiu Governu oin. Abraão Amaral, GMN.